Viewers all over the world, whatever medium you are using to view us, you are with us and we are with you. Estás con nosotros y nosotros contigo. This is the moment Téléspectateurs, of salvation, vous êtes avec nous, nous sommes avec vous. moment of healing, C'est le moment de salut, de moment guérison, of deliverance, de délivrance. moment of breakthrough. Ese es el momento de progreso. Hallelujah. Moment de percée. Remember at this moment, Rappelez-vous de ce moment. you have been forgiven of all your sin. Este momento es perdonado de todo And pecado. if the Son Vous êtes pardonné de vos péchés. forgive you, Franchis, you are delivered. vous êtes délivrés. Sí, eres Say to liberado. yourself, if the Son forgive me, Si le Fils me pardonne, I'm delivered. je suis délivré. Nom de Be Jésus. delivered in the name of Jesus. Délivré dans le nom de Jésus. Whatever Satan might have Ce que used Satan a utilisé, to connect you to himself, vous connectez à lui-même. these are the instruments Satan used to connect us to himself. Esto es lo que Satanás usa para conectar. Sickness, Maladie, hardship, Dificultad, depression, dépression, difficulté. whatever Satan might have used cualquier cosa que to Satanás connect you to himself. haya Satan a usado. utilisé pour vous connecter. Open your lips Abre tus labios by the power of por resurrection. el poder de resurrección. That good head that has been taken from you, Cette bonne santé qui a été enlevée, that promotion that has been taken from Esa you, promoción que te ha sido your quitada. dancing position that has been taken from you, position destinée qui a été enlevée, your dancing marriage that has been taken from you, be restored in the name of Jesus. Que sea By the restaurado. power of resurrection, be restored in the name of Por el Jesus. poder de By the resurrección. power of resurrection, Puissance de be résurrection. restored in the name of Jesus. restaurado en Be el nombre de restored in the name of Jesus. Sea restaurado en el Be nombre de restored in the name of Sea Jesus. restaurado Be en el nombre restored in de the name of Jesús. Jesus. Sea restaurado en el Be nombre de restored in the name of Restaurado. Jesus. Sí. That good hair that have been taken from you, Cette bonne santé qui be restored. soit restaurée. Sea restaurado. Promotion that have been taken from you, be restored. Soit Tu restaurée. promoción sea I command the restaurada. power of resurrection Par la puissance de résurrection. to restore you back. Poder de Say, resurrección. restore me back. Restaurez maintenant. In the name of Jesus. Ser restaurado en el Restore nombre de me Jesús. back. Restaure-moi maintenant. Restore me back. Restáurame, Señor. Restore me back. Restaure-moi. Restore me back. Restáurame, Prayer. Priez. Qu'est-ce que Satan a utilisé pour vous connecter à lui-même? Soyez déliés dans le nom de Jésus-Christ. Commandez à la puissance de résurrection de vous restaurer dans le nom de Jésus. Espectadores, abran sus bocas y oren. Cualquier cosa que Satanás haya usado para conectarles, ordenen que sea desconectado en el nombre de Jesús. Invoquen el poder de resurrección de nuestro Señor Jesucristo. Oren. Continuez de commander à la puissance de résurrection de vous restaurer. Dites, restaure-moi dans le puissant nom de Jésus-Christ. Soit puissance de résurrection, restaure-moi dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. You deserve good. You deserve Vous excellence. méritez l'excellence. That good head Esa buena salud that have been taken from you, Cette bonne santé qui vous a be été enlevée, restored sea by restaurada. the power of resurrection. est restaurée par Be la puissance de Por el restored poder de by the resurrección. power of resurrection. Be Sea restored. restaurada por el That poder. promotion, Soyez restaurés. that good career, Promotion de Esa that carrera. good career, Esa that carrera. promotion, Promotion. be Esa restored. promoción sea Be restaurada. restored by the power of resurrection. Por el poder de Open your lips, resurrección. open your lips, open your Puissance de lips. résurrection. Espectadores, abran sus labios y oren. Esa carrera, esa buena salud, que sea restaurada por el poder de resurrección de Jesucristo. Oren. Watch your screen. There's confusion in the kingdom of darkness right now. Demons are. Look at your screen right now and see what the people are vomiting out. See what is happening. People vomiting out poisonous substance, and demons are manifesting in the lives of people right now. In the mighty name of Dans le Jesus, puissant nom de Jésus-Christ. En el nombre by de the Jesús. power of resurrection, Por el poder de resurrección. power of resurrection, restore you back. puissance de Restaura. résurrection, Good promotion, promotion, your Tu promotion, promoción sea your restaurada. dancing promotion, notre destinée your promotion. dancing career, Tu destino, tu be carrera. restored, Quand les décisions sont be restaurées, Sea restored, restaurado. be restored, Soit restauré. be restored, Sea be restaurado. restored, restauré. be Sea restored. restaurado. If you are enjoying your dancing career, you will not complain.
destined career, destined promotion, destined position, by the power of resurrection, be restored in the name of Par la Jesus. puissance de résurrection, ça resterait dans le nom de Jésus. Your destined marriage, Tu destino en tu your matrimonio, destined promotion, Mariage et promotion your destinée. destined position, la posición de tu your destino, destined good hair, Position destinée. be demandée. restored sea restaurado en in the ti. name of Ça Jesus. resterait dans le nom de Be Jésus. En el nombre de Jesús, restored. sea restaurado. Open your lips, open your lips, open your lips. Ouvrez vos lèvres. You Satan, Tú, you Satanás, Satan, Toi, Satan, whatever you might have used to connect them, cualquier cosa que hayas usado para conectarlos, que vous soyez utilisé be pour loose in connecter. the name of Jesus. sea soltada en el Be nombre de loose in the name Jesús. of Soit Jesus. brisée dans le nom de Jésus. Be loose in the name of Sea Jesus. soltada en el Be nombre de loose in the name Jesús. of Jesus. Délié dans le nom de Be Jésus. loose in the name of Se Jesus. suelta en el Be nombre de loose in the name Jesús. of Jesus. Délié dans le nom de Be Jésus. loose in the name of Se suelta en Jesus. el nombre de Jesús. Open your lips, open your lips, open your lips, open your lips. Ouvrez vos lèvres. Commandez la puissance de résurrection de vous restaurer dans le nom de Jésus-Christ. Quels que soient les liens que Satan a utilisés pour vous connecter, soient déliés dans le nom de Jésus. Priez. Espectadores, continúen orando. Cualquier cosa que Satanás haya usado para conectarles, sea soltada ahora en el nombre de Jesucristo. Watch your screen. You see people still vomiting out the poisonous substance in the system, or what they have eaten from the table of the enemy is what the Holy Spirit is flushing out right now. Right now, begin to use your faith to place a demand on this anointing. Regardez votre écran. Les gens vomissent toutes les poisons, des poisons qu'ils ont mangés à la table de l'ennemi que le diable les ont donné. That sickness in your body, Esa enfermedad en tu that cuerpo, disease in your kidney, Cette maladie d'Avorat, that sickness in your liver, esa enfermedad en tu that hígado, disease in your blood, maladie d'Avorat that dans votre sang, sickness in your bone, enfermedad en tus that disease in huesos, your fluid, maladie d'Avorat that dans sickness votre in your womb, enfermedad en tus huesos, be cured. Sois guéri. sea Be curada, cured. Sois guéri. Be cured. sea curada, Be Sois cured. guéri. Be cured. sea sanada, Be cured. guéri. Be cured. sea sanada, Be cured. guéri. Be cured. sea sanada, Be cured. guéri. Be cured. sea curada, Be cured. guéri. Be cured. sea sanada, Be cured. guéri. Be cured. sea curada, Be cured. guéri. Be cured. sea sanada, Be cured. guéri. Be cured. sea curada. Open your lips, begin to cry. Prayer. Continuez à prier dans le nom de Jésus-Christ. Ouvrez vos lèvres. Open your lips, open your lips, open your lips. Levántate en contra de toda Viewers, enfermedad. open your lips. Abre tus labios. Ouvrez vos lèvres. By the power of Por resurrection, el poder de resurrección, that good head that has been taken from you, Cette bonne santé qui a été enlevée, that promotion that has been taken from esa you, promoción que te ha sido your quitada, dancing position that has been taken from you, position destinée qui a été enlevée, your dancing marriage that has been taken from you, el matrimonio your de tu destino, dancing position that has been taken from you, position destinée be enlevée, restored in the name of que Jesus. sea By the restaurado power of resurrection, be restored in the name of por el Jesus. poder de By the resurrección, power of resurrection, puissance de be résurrection, restored in the name of Jesus. restaurado en Be el nombre de restored in the name of Jesus. Sea restaurado en el Be nombre de restored in the name of Sea Jesus. restaurado Be en el nombre restored de in the name of Jesús. Jesus. Sea restaurado en el Be nombre de restored in the name of Restaurado en el Jesus. nombre de Prayer. Jesús. Espectadores, abran sus labios y oren. Su posición, su matrimonio, todo lo que tenía destinado Dios para ustedes, que sea restaurado en el nombre de Jesús. Oren. Watch your screen. People at your overflow section, you can see them right now under the influence of the Holy Spirit. See what that person has vomited out. Poisonous substance in his system. All over the church By right the now. power of resurrection. Por el poder de Power of resurrección. resurrection. puissance de résurrection, Power of resurrection. Poder de ser Power of resurrección. resurrection. puissance de résurrection, Power of Poder de resurrection. resurrección. Power of resurrection. resurrection. Power of Poder de resurrection. resurrección. Power of Puissance de resurrection. resurrection. Power of Poder de resurrection. resurrección. Power of resurrection. Puissance de résurrection. Power of Poder de resurrection. resurrección. Power of resurrection. Puissance de résurrection. In the name of Jesus. En el nombre de I Jesús. command that sickness. Ordeno esa out. enfermedad. Fuera. Be healed. Sois guéri. Be healed. Maladie sanado. Be healed. Be healed. Sé sanado. Be healed. Sois guéri. Be healed. Sé sanado. Be healed. Sois guéri. Be healed. Sé sanado. Be Sois healed. guéri. Be Sé healed. sanado. Be Sois healed. guéri. Be Sé healed. sanado. Watch your screen. You can see a clot of blood in what that person is vomiting out. Open your lips, open your lips. You are going to be delivered. That is the joy of resurrection. That is the joy of resurrection. You need freedom. You need liberty. Receive
Receive. Recibe. Receive. Recevez. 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 In the name of Jesus. En el nombre de Dans le Jesús. nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Watch the screen and see what people are still vomiting You out. are going to be restored into your dancing promotion, dancing position, dancing marriage. Tu Say, I'm matrimonio. going to be restored Voy a ser restaurados. to my espectador. dancing Je vais position. être restauré ma position destinée. Yes, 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 yes. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Be restored. Sois restauré. Be restored. Ser restaurado. Be Sois restored. restauré. Be Ser restored. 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 restaurado. In the name of Jesus. En el nombre de Dans le nom de Jesús. Jésus. Confess your restoration. Confiesa tu restauración. Confessez votre restauration. Every dead thing, De choses mortes. every sick part, every sick organ, be restored in the name of Todo órgano Jesus. sea restaurado en el nombre de Jesús. Be restored in the name of Jesus. Aucun malade soit restauré dans le nom de Jésus. Be restored in the name of Sea Jesus. restaurado en el nombre de Jesús. Be restored in the name of Jesus. Sois restauré dans le nom de Jésus. Every sick organ, Tout Todo organe, órgano enfermo every sick organ, tout organe malade. be restored in the name of Jesus. sea restaurado en el nombre de Be Jesús. healed in the name of Sois Jesus. restauré, guéri dans le nom de Sea Jésus. sanado en el nombre de Be Jesús. healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Sea Jésus. sanado en el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Sea sanado en el nombre de Jesús. Open your lips, begin to fire on every sick organ, Todo órgano enfermo, every sick faculty, Tout organe malade. every sick system, todo daño en be tu it your sistema, organ, ya sean tus órganos, be it your blood, Votre sang qui est malade. be it your kidney, en tus riñones, be it your liver, Votre rein, votre foie. be it your bone, en tu sangre, be it your bone, Vos os, votre sang. be it your fluid, en tus fluidos. be it your womb, Le fluide, be entrailles. healed in the name of Sea Jesus. sanado en el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Be healed in the name of Sé Jesus. sanado en el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Be healed in the name Sé of sanado en Jesus. el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Sois guéri dans le nom de Jésus. Prayer. Espectadores, abre tus labios, continúa orando. Toda enfermedad en tu sistema, en tus órganos, en tus fluidos, en tu sangre, sé sanado en el nombre de Jesús. Ora. Continuez à prier, tout organe malade, faculté, votre sang, vos os qui sont malades, commandez la guérison dans le nom de Jésus-Christ. Continuez à prier, commandez la guérison. Right now, begin to disconnect your business. Empieza a desconectar tu Disconnect your negocio business Déconnectez vos affaires from anything that has to do with demons, Satan. de cualquier cosa que haya Disconnect hecho your business Satanás. from failure. Déconnectez vos Disconnect your affaires business from Del backwardness. de l'échec. Disconnect your business. Desconecta tu negocio, Disconnect your marriage tu matrimonio, Déconnectez votre from mariage, affaires. backwardness, setback. del retroceso. Disconnect your business Desconecta tu from negocio failure. Déconnectez votre business. In the votre- name of Jesus. en el nombre de Begin to Jesús. disconnect your business. Déconnectez votre mariage, votre travail, Begin to de disconnect your l'échec. business. Empieza a desconectar tu negocio de todo lo que Satanás haya hecho. Ora y desconecta tu negocio de toda garra de Satanás. Déconnectez vos affaires, votre mariage avec l'échec de toute chose qui vient du diable. Déconnectez-les dans le nom de Jésus. Tu negocio, tu matrimonio, desconéctalos en el nombre de Jesús. Disconnect your business, disconnect your business, disconnect your business, disconnect your business, disconnect your business. Déconnectez vos From affaires failure, de l'échec. I disconnect my business from failure. Desconecta tu negocio del fracaso, Every element de
de todo elemento that cause you que te cause pain, dolor. disconnect your business, Déconnectez vos affaires. disconnect your life, Desconecta tu vida. disconnect your career. Déconnectez votre vie, votre Right carrière. now, begin to disconnect your marriage Desconecta tu from matrimonio backwardness, Votre mariage. failures, del fracaso, isolation, De l'échec, l'isolation. unforgiveness. de la falta de Begin to perdón. disconnect your business, disconnect Desconecta, yourself, desconéctate. disconnect your life, your Déconnectez votre vie marriage. vous-même. Tu In matrimonio. the name of Dans le Jesus. nom de En el Jésus-Christ. nombre de Right now, Jesús. disconnect your head from Déconnectez votre santé. affliction. Desconecta tu salud de la Wherever there is aflicción. affliction, hidden, wherever it's located, Donde esté localizada la aflicción. wherever it is hidden, L'affliction se cache. disconnect yourself, disconnect your Desconéctate. head. Déconnectez-vous, votre santé. Hallelujah. I want to rejoice with you. Me regocijo contigo. Je veux me réjouir avec vous. I rejoice with you because Jesus has made you fit, Jesús te ha hecho apto. has made you whole. I say I rejoice with you. I say I rejoice with you. Me regocijo contigo. Hallelujah. Give thanks to God, give thanks to God. Right now, remember your loved one. Remember your loved one on the seatbed. Remember your loved one. Rappelez-vous, vos bien-aimés. Jesus sent forth his word and healed them and blessed them. Sur le lit d'hôpital. Right now, begin to send your word, your word of healing, Voyez une parole your de word guérison. of blessing, Palabra de your bendición word of breakthrough to your y de loved progreso one. para tus seres Wherever queridos. your loved one is, Versez. right now, prayer Là où se trouvent vos for your relations. loved one. Envoyez une parole de bénédiction, de percée, de délivrance, là où il se trouve. Allí donde estén tus seres queridos, espectadores, empieza a orar. Envía una palabra de bendición y de sanidad a tus seres queridos. Ora. Que la parole de Dieu déclare que Jésus, envoyant sa parole, il est guéri, il est béni. In Jesus' mighty name we pray. En el poderoso nombre de I can hear Jesús. you. I can hear you. Right now, your nation, remember your nation in prayer. Begin to cover your nation with the blood of Jesus Cubre tu and nación. ask God intervention. God Avec votre intervention. nation. Intervención de Dios God sobre tu nación. intervention. Intervention divine. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. Intervention divine. God intervention. Intervención de Dios. God Pour intervention. votre nation. Open your lips. Speak a word of deliverance, a word of resurrection, power of resurrection. Prononcez Speak it to your country. une parole de God résurrection, intervention. une parole de délivrance pour votre God pays. intervention. Intervención In de the Dios. name of Jesus. En el nombre de Jesús sobre tu In the país. name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. In Jesus Christ's name. En el nombre de Jesús. Right now, those of us that have just known Jesus and those who want to rededicate themselves, open your lips and say after me, Lord Jesus, Señor Jesús, come into my heart. ven a mi corazón. Wash me with your precious blood. Seigneur Jésus, viens dans mon cœur, Wash me lave-moi dans with ton your sang precious précieux. blood. Lávame con tu sangre Make preciosa. me a channel, Hazme un canal. Donne-moi a un channel canal, of shining light. Un canal de luz brillante. canal de Where lumière, there's darkness, Donde hay oscuridad. là où il y a les make me a ténèbres. channel, Un canal Donne-moi a un channel canal, of love. de amor. canal Where d'amour, there's hatred, Donde hay odio. là où il y a la make haine. me a Un channel, canal Un a canal channel of humility. de humildad. Where d'humilité, there's pride, Donde hay orgullo. là où il y a la make me a fierté. Hazme un channel, canal a channel of obedience. Canal d'obéissance, de obediencia. Where there's disobedience, Donde hay make me a desobediencia. channel, là où il y a la a désobéissance. channel of pardon. Un canal de perdón. Canal de Where there's pardon, hurt, Donde hay odio. in Jesus Christ's là où il y a name. En el nombre de Thank you, Jesús. Lord. Gracias, Señor. Don't forget the message today. God does not want you to succeed and lose your key to drug. He does not want you to succeed financially and lose your children to the world. He does not want you to succeed financially and lose your kid to the militant.
Think about that. What does that mean to you? Many of us are here today. We have succeeded. We are rich. Talk of rich, we are rich. But we have lost our children, our kids to drug, militant, to the war. You see them on the street, they did that. That to show that if we don't look back and see what we can do to restore the children, we may lose it all. We may what? If you don't look back to those children and see how we can restore them, because we give back to them, we may do what? That is Easter blessing. You get home back. Hallelujah. When you get back home, you sit down and ask yourself, my son is a drug addict. Look at what this man of God said. I have money, I have everything, I'm a Christian. But this man of God is telling me now that if I don't restore this boy, because this is not the way God gave you. God never gave you drug addict. God never gave you militant. But you have to restore the children back. If not, you may lose it all. That is, at the time we need this blessing, we're becoming old. This is Easter blessing for you. I'm at your service. This is a message, very big message. We may not look at it as a very serious message, Happy Easter, but very, very serious message. What this man of God is saying is a very serious message. So let's pray. Father, we thank you. I can hear the sound of joy. Puedo oír el sonido del gozo. In your career. En tu carrera. Entendre le son de la The joie. sound of joy. Votre carrière. Sonido del gozo. In your career. En tu carrera. The sound of joy. Gozo. In your finances. En tus finanzas. The sound of breakthrough. Le son de la joie. Progreso. In your business. Votre carrière, dans vos tus affaires. The negocios. sound of joy. Le son de la percée. Sonido de gozo. In your marital De life. la joie dans votre vie En tu maritale. matrimonio. Breakthrough. Percée. Progreso. Breakthrough. Percée. Progreso. Breakthrough. Percée. Progreso. In Jesus Dans le Christ's nom de name. Jésus-Christ. En el nombre de Jesús. Rejoice. Réjouissez-vous. Regocíjate.